ลองท่ารองมาได้เจตอนนึงดีลองท่ารองมาได้คอยดึงดีเด็กคนเทคแคร์ลองท่ารองเป็นตา Solar project big go big go big go big go big go big so menti surya long press meet ke hang up thak ke son lo ye alangli dilit tum hawara long gb la pen sgb rong ner kep la pen rong ser kep ma kapal lodo asi alangli tum jungjung gb la pen sgb tum sipat hek wong ni lit tum krek kre rong arat tum la pen conceal asol lam chedon detik lam sam setik ke ni lit tum dak rong arat chedon hek the alangli tum yong si jungjung semat hapen bangso alam chikroi dundet ang theki dundet tolote nilitum rong proxy rong net ke parat tum setame la gb la pen sgb tum phan so dak ingwai insai konji pusi nilitum rat pen na bang pachini dun ala si ko langli tum akop paningit na jok la solam puthak nilitum la non nilitum ko ane ka chingki long ana long setame la solar project puthak long arong tin mate area tin setame le tum gangbora chedore sgb chedore lipudang te arong tin pen sgb gangbora chedore pulong te borjan pen gangbora ke komado pulong te nilano afek pan jom de lo suryorong parando lasi laso solar project along ke alang li yong se angsong pale don pen penare dak sipi don de poson de piniani ni tum laso ke sum pen supaya tum la gangbora tapan la dong troxino rong ner kep ne ko ane ne tum la so lama chingwai puthak long samme ni tung isi kroindi rat pen ki dadak ke ni tum pirek thai la so solar project puthak ke acha nangli tum la longli labangso na nangli tum neli methang ka chichini pen alam the bang ke ngi than pok samme neli awia prang si ke dua dim binak lo dak ke neli putum ari sumaraku pun de neli da vidalo mati ho ke neli puta pisone lang ko de neli ga wela amat se hoda suhut pen samme nang do bom arong binak lo dak lasi jang phong tharwe ponon arong tin hawa tin samme ne tum lasong ka chisi chidang setame bangso dimalong khiti batti nempo soka choklemen si pan ne ove purun setame dambom no ove ke thompli la sinili tum no namat ke la dak sem chuti ki la pen nampi chopang yok ni tum saya choklema phan khiti batti sok nempo choklema phan la sil bangso ni tum chopang yok aram yong si nang kon ti thulam ni tum kon na lo choklem cho dam thai do lang ni tum phan ke concealer sol si ra bathak nang ki ur ko song si ni tum me chima thalo la pen concealer sol chini nang ye alang tum chi pupu karbiang long area kon ma ke thebi concealer long le pupu conceal sing ha kon pa prang ma kar bitum sing ha kon pa prang lo la kalang ni tum chini nangi athe kar bitum le dak long le phelang nang rai pa prang pre binte non conceal doi ma lang li tum han pa chari longi ma rat tum se lang li tum han conceal chari noi bosia hem kimpi lo non conceal chari lo conceal chari a phibang ke rat tum han ke bel ka chine ko holo son ke nang ni athe dak ke kar bitum le rai pa prang pre bolote dak district ta we la pen conceal ta we la bang lang li tum chini nangi lan vela ni lam thi